Mơ̆ng pơdah rup ră anai hmâo hơdôm tơlơi čih weh, ƀơi yŭ rơkâo anai bĭt weh ƀơi kiôt čơkă tui lăng mơ̆ng pơdah rup. Jing lĕ lŏn ia sĭ tơbiă dram kiă đang hma prŏng amăng dêh čar. Samơ̆ sui đei, kual dram kơđiăm kiă đang hma, anet lai aset ƀuh đŏng kơjăp, glăk lĕ sa kŭt găn prŏng ƀơi Việt Nam. Pơhmô tâo hrup hăng kruai tung, tơdơi kơtal blung sĭ tơbiă amăng anet sĭ mdrô ƀơi amăng blan 10 thŭn rơ̆k hlâo. Lĕ ră anai, hơdôm dram tŏ tui tơlơi tơnap, pioh kơsem djŏp pơrơnoh pơkă djơ̆. Biă ñu lĕ ƀu biă dram djơ̆ gong anih pơtlep hrŏm pơklĕ. Hăng phŭn tơlơi ƀuh đŏng kơjăp hiam hrup hăng blung, pioh gum pơtlaih bruă anai, lĕ hơdră kơsem lăng pioh pơjing rê, mơta dram kơjăp gah kơjăp hiam hăng anăn tui hmâo anăp plơi, anih sĭ mdrô pơtrŭng ngă. Hơdôm ala lŏn hợp tác xã boh kruai tung anai lĕ, klĭt mơtah kơ thañ lĕ tui tơlơi pơkă wĭt găp. Hăng lĕ hơdôm pô mơnuih ngă tui tơlơi črâo blang mơ̆ng kơnơ̆ng bruă đang hma pơjing anih sĭ đŏng kơjăp, anai lĕ črăn prăp pre kiăng bĕ nao truh kơ sĭ tơbiă. Kâo lĕ lăng amăng črăn tuh gah dram ƀơ̆ng kâo pơmĭn ngă pơjing sĭ kơ arăng arăng ƀơ̆ng lĕ, brơi tuh gah, kâo lĕ pô hma, kâo ƀơ̆ng hlâo, tơdah tuh gah lĕ, kâo tŭ grong. Ƀing gơmơi kiăng kơ hơdôm dram kơnăm blung djơ̆ tơlơi pơkă tơlơi kiăng mơ̆ng pô blơi lĕ hơdôm blŭk dram kơnăm tiŏ tui ƀing gơmơi rơwe pơthâo mơnuih ngă hma kơyăt đĭ đŏng kơjăp hơdôm dram brơi kơnar. Dak Lak lĕ kual pơndan hmâo ala lŏn sâo ring prŏng tal dua tar lŏn ia. 15.000 hekta, 39 mrô pla, 15 mrô anih, abih bang dram kơnăm ba nao sĭ mdrô pơgô̆ brơi djơ̆ tơlơi pơkă hmâo kơjăp, djŏp. Tŭ ƀơi anăp tơlơi tui gah sĭ tơbiă hơdôm anih mdrô, lĕ mơak aset mă pơngơ̆t lu. Pŏk tơbiă sa anih mdrô lĕ tơlơi tơnap, samơ̆ ăt wai pioh anih mdrô, hăng kơyar đĭ anih mdrô anŭn mơ̆n hă, anŭn lĕ bruă pơjâo mơ̆ng črăn dram kơnăm. Kiăng kơ ngă hiư̆m pă hloh dơ̆ng lĕ čô pơkă anai ƀu hmâo tui lĕ anih mdrô dơ̆ng tah brơi nao hrăm, hăng lu mơnuih ngă hma brơi nao hrăm, thâo hơdôm tơlơi čô pơkă mơ̆ng nghị định. Pioh ruih pơtlaih tơlơi tơnap pơngơ̆t mơ̆ng tŭn anih mdrô čar Dak Lak rơ̆k rơwe pơčrông, pơkŏ pơjing tơlơi pơphô kơyar đĭ kơ phŭn sâo ring amăng anŭn lĕ truh kơ bruă hơdră mơneč, pơsir brơi hơdôm mơta dram, hăng hmâo ƀuh dram pơngă pơkra mă kual anih, anih anăm anŏng kơdŭng ƀôdah hơdôm dram ƀu hmâo kơjăp. Hrơi blan pơanăp kiăng wai klă rơnuh mrô pla, ƀing gơmơi mă yua pơplih rơnuh mrô. Hăng hơdôm tơlơi mă yua kiăng kơ ană plơi wai lăng kơjăp mrô kual anih pla. Ră anai lĕ hmâo čô pơkă tơdah mă yua mrô ƀu djơ̆, amra djơ̆ mă klĕ tơdah mă pơsir brơi bruă anai. Lĕ tơdah mă pơanăp truh ƀing gơmơi brơi thâo tơlơi čô pơkă rơnuh phara hăng brơi pơkơjăp hloh, tơdơi mơ̆ng čô pơkă sĭ dram kơnăm djŏp jum kual anih RCEP. Hăng Trung Quốc lĕ pŏk tơbiă lĕ mă pơmŭt boh troh mơ̆ng Đông Nam Á, ră anai črăn pơplông sĭ tơbiă sâo ring, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ Thái Lan hăng Việt Nam, mơ̆ hmâo Malaysia, Philippin hăng Campuchia.